sa indong mga kahaputan. Legally Yours GB. Magpartisipar asin magkapot, ngunyan, uya ang sa indong makakaiba. Digdi sa Legally Yours GB. Dapat aram mo. Ignorance of the law excuses no one. Kaya, dapat aram mo. Pagkaano ng mga tugang, ngunyan po, petsa Oktubre 11, 2025, asin aldaw na naman in Sabado, kaya kaibanan na naman po ako po si Christine Longabella para sa Legally Yours GB, dapat aram mo. So, mga tugang, nahihiling taman ang nangyayari ngunyan, sa tuyang kinaban, kita po, syempre, sa mga kayang maiabot na tabang, maski anong klase po nin tabang, pagpangadji sa mga tugang ta na yaon sa Davao, sa mga naapektaran pa sa nakaaging lindol, kahapon. So, akwera sa mga bagyong nararanasan tangon yan, pati lindol, di ba, sunod-sunod din siya. Dahil pangani talagang nakaka-recover, nakakabangon su mga tugang ta sa Cebu, alagad kasuhapon, su Davao naman ang tinamaan. Aside dyan mga tugang, su mga aksidente, yaon man giraray. So, lalo na pag ang panahon, nag-uuran, makusog ang uran, maski nga ni, bako masyadong makusog ang uran, madali on bahaon. Diba? Sa panahon mo niyan, di sa tuyang kanya-kanyang lugar. So, diit na uran pa sana, nagbabaha na din talaga sa bang iba-ibang parte digdi sa tuyang probinsya. So, pag nagbabaha din, pag nag-uuran, frequent din ang mga aksidente. Yung mga nasa slide, diba? Mga nakamotor, nasa slide, maski nga ni mga naka-auto, four wheels, kung tira pa man ang wheels kang bihikulo, maski truck, mas nagiging risky sa part kang mga nagmamaneho pag maalnas ang sa tuyang kalsada. So, speaking of which, mga tugang, even nga ni ako, okay, kami, kasuhapon, naging involved din sa maringan ito minor, lang siya, minor, baka man talaga siya, yes, minor accident, pero ang importante, wala man na nakulugan, okay, wala man na maski nalugadan o ano. Alagad, naging kausa, dahil nga ta madulas, ang sa tuyang tinampo, kahapon, di ba? Naguran kahapon. Yan. Tapos, may tiit na baha na din kahapon dyan sa parte kang Salvasyon. So, digdi sa Masarawa ginobatan, talagang, pirmi na din talagang grabe ang baha dyan. Di ba? Pero kahapon, mga tugang, duman sa may Salvasyon pa sana, medyo, na din, may baha na din. So, syempre, nagkausa ini traffic, and maski nga ni, so, after sa mo, may naagihan kami na din, pero din, na, nasagi inindahan kada sa ro, so, bihikulo ninda, diba? So, truck, kung nabalitaan nindo so truck kahapon, sa ginubatan, and, so, auto. So, before nangyari ito, kami din mga tugang dyan sa may Salvation area. Pero, ang importante, wala man na nakulugan. Alagad, inangani, nagkausanin gas-gas sa auto, kang nagasgasan and, medyo, siya, nagkausa din in pagkakimi, duman sa may parte kang pinto, kang sa indang auto. Maray na sa mga maray ka uron, so, na kabanggaan mga maray ka uron. And, of course, apart ni man, tigsolusyonan mi na lang din tulos para nagkasundo na sana, dahil na maabala
ang both parties, kada partido dahil na maabala, and dahil na mag-escalate sa kung ano pa man ang mga pwedeng mangyari. Kasi usually mga tugang, sa mga araw kaining part kang aksidente baya, dahil man tiga-asahan, syempre mas lalo nang dahil man ginusto, di say man ang may gusto kaan. So, alagad, nangyayari, pwedeng mangyari. So, usually, mga minor accidents ang nagiging kinaluwasan, mga gasgas, di ba? Gasgas sa auto, sa behikulo. Let's say, mailing ta na, di iton man sa naiyan na gasgas o minor lang talaga ang naging epekto. Alagad, nagdadakula ang sitwasyon, ang problema, dahil tadae tatao mag-handle or kumbaga so emotion na kang mga involved sa minor accident, iyon na ito ang dumanan usually nagpupuon ang dakula na problema. So, mapapaisip ka mo, sa mga araw ka na aksidente na di ito man sana ang let's say, ang gasgas, ang damage, and daiman na paano, so mga pasahero, so driver, sa laog, diba? Gas-gas lang talaga. Worth it ba na maiwal pa ka mo over that? Or worse, so iba, dahil lang simpleng iwal, kundi nag-aabot na sa point na so worse na talagang road rage ang pwedeng mangyari. So, pwedeng may mga mag-arise lugod na other crimes na makocommit kung dahil kita tatao magkalma sa mga araw ka ini-insidente, dahil kita tatao mag-handle ang mga araw ka ini-sitwasyon. Kasi, yes, accident, so nakikigkig kita pag nagiging involved sa mga araw-kaan. Alagad, ang importante mga tugang is pakalmahon tango na talaga ang satuyang sadiri. Ika man so nakabangga o ika so nabangga, pakalmahon mo na ang satuyang sadiri. Kasi kapag involved na ang satuyang emotions sa mga araw kaining pangyayari, dahil na kita nakakapag-isip rationally. Dahil na kita nakakapag-isip ano ang dapat nagibuhon, maray nagibuhon sa mga araw kaining sitwasyon. Kasi malay tabaga makauron taman lang natutol so sa ibong na partido, di ba? So nakabangga nindo o so bangga sa indo. Kaya man na makauron sa maray na paagi. Alagad pag involved ng mga tugang ang satuyang emotions, yan. Diyan madakula ang sitwasyon. Natatigi istorya ko din ining nangyari sa kasuhapon. Dahil po so nangyari sa Rizal, bako lang din siya simpleng road rage. Okay? So nangyari sa Rizal, kang nakaagi pa lang dinaal daw. Igwa mga tugang ng menor de edad na nagmumotor, naka-uniforme pa siya, and then siguro pauli ito haling eskwelahan niya. So, may nasabi na ining menor de edad na nakamotor na auto. Nagdadalagan din sa auto. Ngunyan, imbes da ang magpundo, para mapag-urunan, dire-diretso sa naining menor de edad, 15 anyos mga tugang na nakamotor. Iyo ito ang ikinadagit kang nakakotse. Ano ang ginibo kaining nakakotse? Bako lang siya binukod niya sa nakamotor, na 15 anyos, kundi tigtuyin niya din talaga mga tugang na banggaon. Sabi nga ni kang mga witness naman, garo tig-araro na kang auto. So motor, so aki. Kasi maski yaon pa nagda-drive so aki, so 15 anyos duman sa iyang motor, talagang tigtuyo siyang banggaon, bako lang buko doon mga tugang banggaon.
na ining naka-auto. Ta dahil nga ni nagasgasan or nasagi, daa ka ining menor de edad na nakamotor ang sa iyang auto, and then, sabi man kay ining nakakotse, kaya dagitunon siya, dahil duro-diretso pa, nagdudulag pa, ining nakamotor, imbes na mauron ko ta sinda. Okay, kung paano ninda aayuson. So, saro ini mga tugang sa mga example kung sain mga arog kaining bagay, lalo na kung diit man sana ang damage sa auto man sana, di ba? Dahil man na paano, dahil man kuta na paano, so both parties alagad dahil nasa dagit, involved na so emotions sa sitwasyon na ini, dahil nasa dagit, darakan dagit kang nagdadrive kang auto, duman na lugod, okay, mas nagkaigwa dakulang epekto. Such as, yan, since tigtuyo niyang panggaon, so menor de edad, nag-sustain nin physical injuries. Ining nakamotor na menor de edad. Marayon na sana nga nita, physical injuries lang. Dahil niya nagadan. Okay? Pero, actually, sa araw ka, itong sitwasyon, dahil masasabing maray ito. Maski pa physical injuries lang. Kasi, ayun na nga ni, of course, may crime na din, mas dakula ang penalty, duman sa ginibok kang naka-auto. Alagad, sari-sari ang reaksyon. Maiiling ta mga tugang, may video kaya ini, nahagip kang CCTV, garo sa Barangay Road, ito Maiiling din duman sa video kung ano talaga so nangyari, kung paano, garo inararo kang nagdadrive kang kotse, okay? Nung kotse niya mismo, so nakamotor, habang nagmamaneho din ining menor de edad ang sa iyang motor. So mga day pa nakailing, hanapon na sa nanindo iyan, nagkalat iyan sa tuyang mga sa tuyang social media, even sa YouTube, okay, so balita about dyan, yaon iyan. So kung curious ka mo, yaon ang video kaan, may CCTV footage na ipinaluwas, may hiling nindo iyan dyan. So, igwa yung sari-saring komento, of course, may mga nagtataram, nakasalanda akang magurang katong nakamotor. Because, first of all, menor de edad, 15 years old. So, wala lisensya. Okay? Dahil naka-helmet. Yan. May mga nagtataram kasalanda akang magurang because tigtutugutan na ang sa indang menor de edad na aki na mag-drive na nin motor na wala pang lisensya and then wala pang helmet. So, isaro yan sa mga opinion, reaksyon. Okay? Kang mga nakahiling na kang video na ini, kang bareta na ini. So, iba naman, so aki mismo ang tigsisisi. Okay, na dapat, kaya, dahil siya nagdulag. Dapat dahil siya nagdadrive, na minor pa siya. Dapat dahil siya nagdadrive, wala siya lisensya, wala siyang helmet. Ngunyan, dakol din, mga tugang na nagpaluwas kang sa indang pagkadismaya, kang sa indang dagit, duman sa nagdadrive ang kotse. Okay? Lalo na so witnesses duman sa pangyayari mismo. Kasi, nagluwas so driver kang kotse, inong nabangga niya na, so aki, nagluwas, dagito nun pa, nagpaparasuryaw pa duman sa barangay road na ito, then nagruluwasan so mga tao. Okay, so witnesses, iraon, garo, pinagkaguluhan na sinda. Kasi sige pa ang suryaw kaining driver kang auto, and then sige niya pang sumbong sa mga tao duman, mga residente duman, or napaagi duman. Ang sabi kang driver kang auto,
tigdudulagan da kaya siya. Sinagi so auto niya, kaining nakamotor, tapos tigdudulagan pa siya. Alagad mga tugang, di ba siya sudag susumbong sa mga residente duman, sa mga witness duman. Imbes na siya ang kampihan, kang witnesses na ini, kang mga residenteng nakahiling, kang pangyayari, eh siya pa tigpaparadagitan kang witnesses. Because, lalo na sa mga nakahiling, kung paano niya binangga aki habang nasa motor. Because, mga residente, maski pa nasagi sa auto niya or kung ano pa man ang tigigibo na dahil niya gusto, kaining aki, sala na babanggaon. Okay, natutuyuhon niyang banggaon. And then dakol din ang nagpahiling nag-express din sa indang pagka herak duman sa aki na binangga kaining nakakotse. Kairak da so aki. And then dinescribe na grabe mga galos sa lawas. Okay. And na-interview din duman mga tugang magurang kang aki. So, nagkasundo na daapalan ko ta ining nakakotse and magurang ang menor de edad. Ina nakamotor. Nagkasundo na sinda. Alagad, so ang napagkasunduan mga tugang, babayadan kang magurang kang nakamotor danyos kung guraan naman abuton kang pagpapaayos kang kotse katong nakakotse. Sorry tae. Ang napagkasunduan mga tugang, babayadan kang nakakotse danyo sa motor, okay? And pagpapabulong medical expenses kang aki. Yan, sorry, nabaliktad. So, ito ang napagkasunduan ninda based sa interview duman sa magurang. Baka somehow, aminado man nakakotse na sala din talaga siya. So, nag-ipon niya na binangga niya pa aki. Alaga, nung nahiling mga tugang video ng mga magurang kang aki na ining nakamotor, nagdesisyon ang mga magurang niya na magkaso na sana. Okay? Biglang abo na nindang nung napag-uro na ninda nung kasunduan na dahil na nagdesisyon sindang ma-file na lang sindanin case against duman sa nakakotse. Kasi nung nahiling clearly sa video, pero naiibi-ibi nga ni ina ng aki na grabe man daas sinapar kang sa iyang aki na nahirak siya sa aki niya na may nagibong sala alagad dahil man gayud deserve ba na garo mo nagadanon so aki nating araro mo kang kotse mo habang nakasakay sa iyang motor. So mga tugang, i-discuss ta sa Indo kung ano ang pwedeng ikaso sa duman sa nakakotse sa arog kaining pangyayari or sitwasyon. And gusto ko din maaraman kung kamo sa mga paraan tabay tangon yan, ano ang sa Indong gustong ipaabot na opinyon manungod sa arog kaining mga insidente. And sa hiling banindo, sisay ang dapat sisihon duman. Sumagurang, aki, o naka-kotse. And sa hiling nindo, ano ang pwedeng i-file na kaso? Okay, dumaan sa naka-kotse. So, mabalik kita mga tugang oro at siyan, makalihis ang nagkapirang pagirumdum, ang oras, 11:30. An oras hatod sa Indokang. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi,
Plemex! Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. Tuhod, siko, baywang, aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang Artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalaga ang paalala, ang Artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Walkathon o marathon man yan, kayang-kaya with strong joints. Siyempre, posible yan through proper diet, regular exercise at araw-araw na pag-inom ng Artrisin. Ito ay may dietary supplement na may tulong proteksyon mula sa undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane. Ang undenatured type 2 collagen ay natural na nutrisyon na nagpapatibay sa kasukasuan, habang ang methylsulfonyl methane naman ay clinically used for arthritis. Kapag pinagsama ang dalawang sangkap na ito ay isang powerhouse nutrition for healthier joints, bawas pananakit pa at dagdag mobility sa kasukasuan. Mabibili ang Artrisin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right move. Naku, tumataas na naman ang kaso ng dengue sa bansa. Halina't mag 4S kontra dengue. Sirain at linisin ang maaaring bahayan ng kitikite. Sarili ay protektahan laban sa kagat ng lamok. Sumungguni agad sa paggamutan kapag may sintomas ng dengue tulad ng lagnat, pagpapantal at pananakit ng katawan at kalamnan. Sumuporta sa fogging o spraying kapag may banta ng outbreak. Maging maagap at maging sigurado dahil bawat buhay ay mahalaga. Isang paalala mula sa DOH Bicol Center for Health Development. Metro is turning 43, and we're celebrating with awesome surprises during our 3-day anniversary sale this October 17, 18, and 19. Enjoy exclusive treats for our MRC and MBC members. Metro Rewards Club members receive free gifts with a minimum single receipt purchase of 1,500 or 3,500 pesos. Metro Business Club members get theirs with a minimum single receipt purchase of 7,000 pesos. See poster for complete mechanics. Per DTI Fair Trade Permit number FTEB 237644 series of 2025. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Mga tugang, abangan ta ang pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ng mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan ng inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan ganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong para omang benepisyaryo. Mag-iribahan kita, alas 10:30 hasta alas 11 ng pagkaaga. Magantabay, asin maghinanyog sa kape, asin paretang agraryo. Ubo ng anak, nakababahala, baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Pratsiambao po, nagpi-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Tuhod, siko, baywang, aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng Artrisin yan.
May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng Artrisin araw-araw. Mabibili ang Artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalagang paalala, ang Artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Huwag baliwalain ang kirot na nararamdaman sa tuhod. Baka hindi lang yan joint pain, kundi sintomas ng arthritis. With proper diet and exercise, uminom ng Artrisin. Ang Artrisin ay undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane supplement na maaring makatulong protektahan ang kasukasuan. Ito ay may antioxidant at anti-inflammatory properties na tumutulong labanan ang epekto ng arthritis tulad ng pananakit ng kasukasuan, pagkasira ng buto at limitadong paggalaw. Sa tulong ng Artrisin, maaring mas tumibay ang cartilage, ligaments, tendons at synovial fluid na bumubuo sa kasukasuan. Mas flexible gumalaw, kayang-kaya maglakad o mag-jogging. Mabibili ang Artrisin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right move. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Dapat aram mo. Ignorance of the law excuses no one. Kaya, dapat aram mo. Mga tugang, nagbabalik ang programang Legally Yours, GB Dapat Aram Mo. Kaibanan pa din po si Christine Longabella. Okay, so balikan ta, so pinag-uurunan ta, manungod duman sa nag-circulate mga tugang na video and sa balita din na inararo kang kotse ining menor de edad na nakamotor dahil ta nasagi nga ni ka ining nakamotor so kotse and then dire-diretso pa. Okay, kaya nadagit so driver kang kotse. Ma'am Attorney, good morning po. Para po sa kuya, of course, madadagit po talaga as a driver. Pang SUV, totoong nasagi siya. Pero dapat pinairal niya po pagka-professional driver niya. Ta ako po, I am not a perfect driver. Minsan, nagkasala man, dae ko nasasabihan, o mapasabot ko sinda, minaagad po akong sorry to loss. Okay, Lord God, wanagan na lang sinda na kung sala po ako, minsan sinda, iuman dapat talaga pag professional driver, yaon ang patience. Kahit ano ang mangyari. Tamas kitama ka po, dae ka man, makapurusig kita parehas man sana madidisturbo, if in case may incident na po. God bless all over the world. Sabi po yan ni Sir Jerel Aranya. Well, yes, tama si Sir Jerel Aranya, lalo na duman sa sinabi niya na dapat pag yaon kita sa kalasada, ang babalunon ta talagang pasensya mga tugang totoo ito na mabalon talaga kita nin dakol na pasensya before maghali, 'di ba? Tama din ito na parehas man ang God may istorbo pa kung dai pa magkasundo ang kada partido sa mga araw kaining insidente. So, para kay Sir Jerel Aranya, yes, madadagit siya as driver kang kotse, na nasali baya so auto niya, alagad, dapat nagpasensya man giraray da as driver kang kotse. Okay, may greetings din kita. Digdis sa to yung Facebook Live. Hello, Sir Edwin Magalona. Watching from Manila. Lalo na dyan sa Manila, Sir Edwin. Nako, ang mga road rage dyan. Dahil, syempre, since dakol na natawo dyan, di ba? Dakol na may auto, may motor, o kung ano pa man na behikulo, talagang mas prone sa mga araw kaining insidente. Kaya, pero may magbalon lang talaga din po
dakol na pasensya, lalo na dyan sa Manila o sa mga lugar, mga syudad na dakulon talagang auto. Okay? And basahon ta din mga tugang ang nagkapira sa mga opinion digdi kang mga nakahiling kang balita. Sana maging aral sa mga magulang na huwag payagan mag-drive ang anak nila. Imagine 15 years old, pinayagan mag-drive. Dapat may pananagutan din ang mga magulang sa nangyari. So, yan po ang opinion din kang nakahiling kang balita. Malaking tulong talaga ang CCTV. Sana pati sa mga medyo liblib na lugar, palagyan din. So, syempre, naging proof kaya mga tugang kang magurang, kang nakamotor, so CCTV footage. Kasi nahagip talaga po kang CCTV footage, so ginibo ka ining nakakotse sa saindang aki. So, nagpaluwas din in pagkadismaya mga tugang, ang acting secretary kang Department of Transportation dahil sa nangyari. And desidido sinda na patanggalan ng lisensya lifetime, panghabang buhay, na dahil na pwedeng tugutan na magmaneho itong nakakotse dahil sa nailing nindang nangyari o ginibo duman sa aki. Kasi kung kaya ba ining gibuhon, di ba, duman sa aki, then kayang-kaya man giraray ining otruhon kang driver kang kotse. Dahil nangani, tigtuyo na lugod na banggaon, dahil lang tanasagi ang sa iyang auto. So, tinanggalan, okay, nin lisensya with the help na din of Acting Secretary ng Department of Transportation, panghabang buhay pati, bako lang temporary suspension of the driver's license, permanent. And sa unya, pinaghanap pa kang mga otoridad, ining driver kang kotse. Tadesidido na nga ni, mag-file nin criminal case, so mga magurang kang aki. Alagad, anong criminal case ba? Ini ba so tigaapod na reckless imprudence resulting to physical injuries? Okay, kung ano man ang klaseng physical injuries, nakadepende iyan sa natamo, okay, ng mga lugad kang aki. So, pwedeng serious physical injuries, less serious physical injuries, or slight physical injuries. Daita masasabi, kasi daita man talaga nahiling, and lalo na sa mga documentary proof then such as the medical records, medical certificate, okay, na hali sa doktor. Kung gaano ka grabe, so naging epekto, okay, na physical injuries duman sa aki. Pero reckless imprudence ba ito resulting to physical injuries? The answer is no mga tugaw. Dahil ang reckless imprudence nag-a-arise ini through culpa na tigaapod ta sa criminal law. Through culpa, pag sinabing through culpa, through negligence. So, kapabayaan. Daitig tutuyo, but dahil sa mapatunayan na igwa kaning kapabayaan, then still it is a crime. Pero, ining insidente ini mga tugang, bako po ini reckless imprudence. Because, apparently, mahiling talaga naman sa video na bako man kapabayaan. Okay? Bako man dahil sa kapabayaan ang ginibo ka ining nakakotse. So, nakamotor na nainot na nakasagi duman sa nakakotse, pwede. Dahil sa kapabayaan ito. So, pwedeng reckless imprudence resulting to in damage to property na nagkausa nin damage duman sa auto. Alagad, so nakakotse mga tugang, bako ito reckless imprudence. Kasi tigtutuyo, may deliberate intent. So, ini ang crime committed by dolo. Pag sinabi ta naman na dolo, may deliberate intent, tigtutuyo na. So, of course, mas malala ang penalty kang crime na ini.
So, anong crime siya? If ever, ang ipafile na criminal case duman sa nakakotse, it is attempted murder, mga tugang. Kasi, okay, mahiling man din talaga sa video na igwananin intent to kill. So, nakakotse duman sa aki na nakamotor. Okay? Pero, syempre, kaipuhan pa iyan i-establish, nakadepende na lang din sa kanya-kanyang ebidensya na ipapailing ninda sa korte. Kung talagang umabot pa ini sa korte. So, as long as mapatunayan ng prosecution na igwana nin intent to kill sa part kang nakakotse, igwana siya nin intensyon, okay, na nagadanon, so aki, dahil sa ginibos sa iyang auto, then it may fall under attempted murder. Okay? Attempted murder. Nata-attempted lang. Bako murder talaga. Kasi, dahil man siya nagadan mga tugang, dahil man nagadan so aki. Salamat sa Diyos nga ni. Dahil man nagadan. Pero, okay, kung mahiling mo din talaga sa video, somehow, pero yaon na duman so intent kang nakakotse dahil nga ni nagpadara siya sa iyang dagit. So, saro ining pangyayari na ini mga tugang sa mga dapat mag-serve as a lesson, bako lang duman sa naka-auto, okay, bako lang duman sa aki, bako lang sa magurang kaining aki na nagmumotor, kundi sa tuyang gabos, lalo na po sa mga motorista, sa mga nagdadrive, sa tuyang gabos, may this serve as a lesson na pag may mga aksidenteng araw kaini, daita po papairalon talaga dapat ang sa tuyang emosyon. Okay, ang sa tuyang pagka-nervyos, lalong-lalo na ang sa tuyang dagit. Kasi again, over a minor damage, di ba? Lalo na sa gamit, sa auto, sa motor. Mas dakula palugod so nagiging consequence kung arog kita kaan mag-react. Di ba? Arog kita kaan magpaluwas kang sa tuyang mga emosyon. So, hindi so utak ang pinairal, so emosyon ang pinairal. Kasi na-imagine ba nindo kung dahil pinairal so emosyon katong nagdadrive kang kotse, then naayos na lang sana. Dahil na nag-abot sa point na may nakulugan pa siyang aki. Di ba? O kaya, siya pa kuta so mas may right na mag-demanda, siya pa kuta so mas may cause of action laban sa aki, laban sa magurang, kang aki, siya pa kuta so mas may karapatan, di ba? Na maghabol duman sa magurang kang aki, alagad dahil sa pinaira niya sa iyang dagit, nabaliktad tulos so pangyayari, so sitwasyon. So, di ba? Sabi ta kasubago, so mga witnesses, nagsusumbong siya, tigtuturo-turo niya pa so aki, na iyo damay kasalan, tigdudulagan siya, tigsagi sa auto niya, tigdudulagan siya. O, pero ano sabi kang mga residente duman, kang witnesses? So, feeling niya gayon siya, so nagsusumbong siya, so kakampihan, or baka nag-e-expect siya na kuyugon so aki, kang witnesses, kang mga residente, alagad, makaskaso na nabaliktad sa sitwasyon. Sa iya lugod na dagit, sa mga residente, siya lugod sa tigparasuryawan, ginibo mo ito sa aki, kairak man, kung nagadan mo baga iyan, something like that, araw ka to so mga naging reaction kang witnesses. So, yes, pwedeng kita so naagrabyado, may mga sitwasyon na araw kaini, kita so inaagrabyado, alagad, yan nga ni so tigtataram ta pa oro otro mga tugang na let us not correct a wrong with another wrong. So, pwedeng kita so naagrabyado, pero dapat i-handle ta sa sitwasyon in a kalmado na paagi. Okay? And
Yan, sabi nga ni Sir Jerel, ang pagpasensya, lalo na kung ika nagmamaneho, dapat pirming yao. Imbis nagkasundo na sa napunta, or since sa akin man, sige, pabayaan na sana iyan. Kung iyo ko inisip kang nakakotse, then, puta, dahil pa na-revoke ang sa iyang lisensya, panghabang buhay. O, puta, makakapag-drive pa siya, puta, dahil siya tigahanap mo niyan kang mga autoridad. Diba? Puta, dahil siya kakasuhan. Pero of course, dahil man din tigdatarap na okay lang, so ginibo kang aki. Dahil din tigdataram na okay lang, so ginibo kang magurang, kang aki. May point din naman talaga, so opinion kang iba, na obligasyon din of course kang mga magurang. Na lalo na kung minor de edad pa and still under their custody, na pagsabihan and pagbawalan, okay, kang mga araw kaining sitwasyon na nagdadrive, wala helmet, okay, wala lisensya, and worse, minor pa. So, syempre, may responsibilidad din man talaga ang mga magurang tuman. Alagad, ang naging sala nga lang talaga digdi is so, paghihiganti kang nakakotse. Kaya nabaliktad lugon so sitwasyon. Okay. So, igwa pa digdi, sabi, yan ang hirap kasi walang lisensya, pinapayagan ng magulang pag nakadisgrasya, tatakbuhan. Kaya kahit sino ma-high blood talaga. Pero di naman pwede, nabanggain niya yun. Yun na nga yung sinasabi natin. Okay. Sabi pa digdi, tama lang nakasuhan ng attempted murder yung driver. Pero hindi yan mangyayari in the first place kung yung bata na wala na ng helmet, wala pa yatang lisensya, hindi pinagmotor ng mga magulang niya. So, kanya-kanya opinion, alagad kadaklan, nagtataram na may sala sa part kang magurang, may sala sa part kang aki, pero mas naging grabe, so kasaalan lugod, katong nagdadrive kang kotse. Dahil, grabe, so, gini mo niya mananggad, duman sa aki. Okay? So, mga tugang, sana dakol na naman kitang naukudan mo niyan sa tuyang programa. Okay? Good morning, Attorney Tien. Hello, Kuya Bob Candano. Good morning. Hello po, Lola Talen Noveno. Good morning. Nag-iiling sa tuyang live sa Facebook page na DZGB News Online. Hello to Sir Reginald King and sa mga taga-Bangkerohan naghihiling sa tuya through YouTube. Baray na pagkaaga po sa indong gabos. And kumusta ang panahon po dyan sa Legazpi? Dyan sa parte kang Albay, Daraga. Digdi sa 3rd District, nagpuon na naman uranin makusog mga tugang. So, ayan na naman. Maura na naman, mabaha-baha na naman, pwedeng magka-traffic na naman, maski weekend pati, wala man ko maray na klase, alagad because of the weather, road constructions, isabay panindo, then, pwedeng may mga, okay, mas ano na naman, mas risky na naman sa luwas, sa part kang mga nagda-drive. So, sana po, kung nagdadangog ka mo niya, nadawag nindo ini, so inistorya ko na nangyari sa Rizal, okay, and aram taman, bako lang ito sa Rizal, maski sain, may mga nangyayari talaga na arong ka ini. So, sana, dahil ka na pag-arugon, okay, kung maging involved man kita sa mga arog ka ini incident, then, again, pakalma ho nang sa diri, magpakumbaba, okay, bako so kita pa ang mahambog, be it kita so nakabangga, or kita so bumangga, pero may magpakumbaba na lang po kita para dahil mag-abot sa dakula pa na problema. Okay? Mainit po digdi sa Legazpi, Attorney Tin. Si Jeba ini, mainit pa lang dyan, Je. Digdi kaya sa 3rd District, nagbulos na po ang uran na naman.
Okay, so maray sa Legas, pita mainit pa lang dyan. Pero mainit man o mauran, pirmi lang po ka talaga magdoble o triple ingat. Okay, pagyaon kita dyan sa kalsada. Okay, so mga tugang, sa lado technical, pasalamatan ta po dyan si Jerome Nico Martinez, si Kuya Jun Napoles, si Kuya Lams Flora, Kuya Ronald Baldo, and sa tuyang chief technician na si Kuya Ramir Tanay, sa DCGB News Base, yan po dyan si sa tuyang director Sir Mar de la Cruz, and sa gabos po nakairibanan dyan ni Sir Mars, Angel Mustaza, and sa inyo gabos dyan. Masunod po ang Bareta alas 12 with Sir Bert Nunez and Ma'am Gina Ritter Lee. Apat na 3 minutos na sa naman ng mga tugang antes mag alas 12 ni pagkaudto. So again ha, mag-ingat po ang gabos, magbalon ako na pasensya, and magpakumbaba para maiwasan ang road rage or so iba pang worse na pwedeng mangyari pag kita po naging involved sa mga aksidente dyan sa kalsada. Ini po si Christine Longabella para sa Legally Yours GB Dapat Aramo. Mag-iribanan kita giraray sa masunod na Sabado. Happy lunchtime! Sa indung nadango ang programang Legally Yours GB. Abangan giraray sa masunod na Sabado. Digdi sa DZGB. Legally Yours GB. Abangan